Trong vì ya lắm ya nghi nhầm la lem sâu ya mi atrai ya ki jingger ku ba mi la ai baka barang jong ni kalon kum ni dei ka jing don ren ka jong trong vì ya lắm ya nghi ý chính em ba buồn chạy đi lan man hình người thoái mê ấy đón mình ca ya kỳ lý kỳ xem kỳ ba la lết nhau adu minta em chú ý nó thoái ya lắm ya nghi agak jingin ba man kasih bangin ang lanya jin syakri ya me dumen sim jong mi ya lam ya nghi trong mi atrai hiến nhai tung kham kinh nghiệm trong mi tu năng penjana atrai ya lam yang ni agak kinh ba man kasih bangin ang lanya jin sakri amin dumen sim jong mi ya lam ya nghi sisa ang sansang inyo minta kung nu jin im trong khi trong na jin li kalong ya nghi minta atu ya utrai ni pen snow pa trong mi ya lam ya nghi đúng xin trong mi ya lam